Dangerous oil. Hamba nobani? Msuka phi? Abegugulethu tata. Where are you coming from? What happened? Kwenzeke ntoni? Bekunzima ungena apha emnyango sizayo. Uvele wakafuna ungena apha waqina. Wathi unesisu masijike but ndathi masingene. Phakamisa. Name of Jesus. Egameni likaYesu. The name of Jesus. Egameni likaYesu. You're free. Ukhululekile. You're free. Ukhululekile. You're free. Ukhululekile. Jesus name. Egameni likaYesu. Amanda, look at me. Ndijonge. So stand up. Mangenyawo zakho. Come. Hamba. Uya naye uya naye esibingelelweni. Take her up to the Hamba altar. naye esibingelelweni. Take her up to the altar. Nyuse uye naye esibingelelweni. Hamba naye niye esibingelelweni. Go together. Yes, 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 yes. Jesus.